हे द्वारकानाथ इबुंगोगी कृपादगी पंच पांडव इचिलिनाउसु अखोईदमक्त वाजरक्लबी इमा हौजिक्ति अवाब कया मायोगनजखरबसु इपल महाराजना पांडव अखोईगिदमक्त इंद्रप्रस्थ ग्राम मंगा खाइबिदुना पांजरे मसिगिदमक्तदी थमोय असिद लैजरम अवाब खरमखै मयेंग ताजरे हे केशव दादा महाराज मियोइबन वादुना ngak लैगिदब नत्ति धर्मबु कायजेद्रबदी अवाब कया नंगुरबसु अवाब मरक अदुदा नुंगाइबा हाइब माया अदुना मसान खंगना लाक्से अदुगुमलबा माया अदुना मियोइ मपोकपु खुदुम चनख्रबदी सत्खिबा अवाबदो अमुक हलकनी मतम मदुदनी नरदिहे ओइबा कनाना ताइबंग मपोकपु थादोक निंग्लिबा थादोकपसु ngamdaduna अवाबगी मथक्ता खांगमदबा मैचा कया अमसु कोकथोंगनरिबा केशव ननाई सिंह ताकपी बसी खर लाइन लाइन ताकपी बना फगबर खंजई केशव ने हेक ताकपी वाफम सिम ज्ञानी और ननाई एकोई गुमुबुदी मखंगजई ननाई सिंह इनाउ मखैदी अंगांग हाक्त ngaibani पाक हेक भाप तागद बसी खर लुन थोकबर खंजरी बमादो दादायमा ननावी वाफम सी लुब लाइ बिरोम द नचदी अमरोम द याम अनि हंगचबने याइमा दादा करिनो नंगना हाइरिबदुबु गोविंदन ताकपी बसिदा करिया काइबे याव खरबगिने याइमा दादा काय हाइबगी वाफम नचदेमा सुमन मक्तबु गोविंदन हेक ताकपी वाफम सिमक्तबु वागी वा ओइफातबा पखोंग ओइ करी वइ ताकपीबा वाफम दुगी मनुंगदा खरा खनबा अमसु हेक चंगी दादा मदु ननाउदी मतमसी यामन मांगनजनिंगदबगी वाफम तनी सुम्मी दादायमन ताकपीबा आई मतुंगददी समलप हंगचरगे दादायमन मतमबु यामन सेक्सिनदिबा ngasi takpibadagi khangjare matung kaujararo hoine prabhu madumna tawibana phagabara khanjai nayamade onthokpani deko madhav napuna nai sab hek manavi deko yaima ibungonda dumna hangat pahauna deko onthokpani deko yamagi ibungon nangbu karam thoklagadaba yamadi wa khareda thamoida asum phumjinduna thamlagadi phomliba wafam aduna hakchang sibu otlai adugumba awot anai adu khangje ningdaduna phongdoksabatani thamoida leiba wafambu dwarkanat phongdokpa yade takpiragadi phare nanai ai matungda phongdoksararoi haijararoi phongdokpa yade haiba natti ne yaima oh nangi tarkasisu mahani de koibung govindagi mafamna aparadha oi khrabadi इसिलिना वै खोइदी हिंगलुबगी करी का नरिबा याइमा नते नते दादा महाराज करी अपराध ननाउदी नुंगाइजरी बनी पेंजरी बनी आइना लाले बनी यामबुंग याइमना ताकपीरी बसे अचुम्ब मकनी ननाउना खर कोइना ngangan बसिदा ताकपीरी बनी ननाउना हाइजरी बसे करी काय खबगी दादा याइमा थैदोकना काइबगी वाफम नते दा माधव ताकपीबा मतमदा खजिक्तंग कोई हाइबदुतंग निसिंग बिरगदी याजरे ननाय याजरे वाफम मदु तोकलो कैदौगेने याइमा फगनी दादा ननाय तोकसरे मखा करी ताकपीगदब ताकपीउ दादा महाराज प्रभु ननाय सिंहना बोंदा वाबा कया मायोग नजरिंगै अयि सा घतोर कच्चन अवाबा कया उपाय कया तौबिरम ननाय सादु एक चक्रदा निंथवोइजबनी लेपाकी महारानी याउदना इसाना पान मधु ननागी थमोइद नुंगाइजदे प्रभ मरम मधुना इसागी दमक्त मतिक चाबी राज कैने आमतंग यंगजनिंगी वाफम मसिदा करी ताकपीनिंगलिबा हे केशव दादा महाराज इसा घटोत्कच की इमौरानी हापद मतिक चागदब राज कैनादी मूरडाइ खसगी मचा कैनामा मपुरोइबगी दमक्त संकल्प तौदुन लैरि अदुगुम लब राज कैना अदुनै इसागी इमौ ओइबदा मतिक चागदर खंजई ननाउदी हे केशव ताकपीरिबादो पांथोकचनिंगले ननाय नयामदी यारी मखै ngasi hayeng sida hektamak pamjare ibongona dwarka lengdringeida पांथोकचनिंगी करी खनबिरिबा यामबुंग महाराज न ताकपीरबनिना पांथोक्तब याद्रेदो इसा घटोकसपो अमुत कहनबिरो याइमा इसाबु कौरो हंदकी इसागी विवाह कर्मसिदी यामदी तपथब पामदे दादा कौबुदी कौजगे अदुदा दादा यामगी करम वाखल लेबिबगी मधुसु ताकपी हायु हायु याइमा नंगी अनिंगबा करी लेबा तरे तरा थोकना खनसी आइगिदी गोविंदना ताकपीरिबसिना लोइजरे ननायगी ओइबा वाफमगी वांग नचदेमा ननाइसागी मोट अमसु हंगबना फगबरा खंजई मपुंसी सुपल लेमिनजगदौरिबदी मागनिदो अदुगो वाफम मना दादा
nanai nasa sisu raikasini kaina adusu raikasini oiba haiba wafam adubu govindaga dadagana takpiraga budi nanai gi budi karisu hangatsaba ngamjaroi yajare madhop yajare Kesava nanai naya mayai magi wafam sibu Dada Maharaj yamna chumba wafamni Yamung Maharaj tabiyu Dada yamna takpiribase isagi mot hanghudaba yadabani Hana amuktang hangkisi adudi yaima isabu amuktang kaurodana agani yaima dada ai amta kaujage hai taribadai pagi gatur kacha Govindana napan Maharaj na khudak asri sabu uningi hairi thille hogi baglak tabayade नमो नमो द्वारिकानाथ ननाई घातुर कच्चन चोरोंद प्रणाम कच्चरी Gatokas lau ituan kongi ai Samu koi urang ipagi arang ba thak na adum khurumun hai naton naksil khinu Karigina Dada yama Isabu aina yamna nungsina konjage Yabining driba karigida magto Prabhu angangi machin hangbiba loiraga konbiu natragadi bhap men tadana mage aningba kamathong maram khangdana adum yajare hekta hairak lagadaba ma onthokpuni da koi yaima nangi na tawo sibu yamadi onthokna nungai khidre da yaima Dada yama Nanau yamna chamna Isabu konjaduna arsibat pijaning batani Karisu chingna biganuda yajare madhop yajare puksel bu sengbirabadi ipagi nabaratna kolhallo खुरुमजरी प्रभु इपल महाराज ननाई नचान भक्ति कच्चरी lau lau putra phamjaro lau पाबुं नचान खुरुमजरी famu nasa nakhoy ma kaunadri ma khai lak marai khidre ne ha athu akai ga lak labadi amatta nangaroi haiba ipana phingi ba ma phing asiga नचान लान खिबा पुमनमक ngakpi adugi wa ngak na tene gatot kacha milam naram khangmande haibani man nakhoy sei manga tarani uraktrabdi ipa iton singadu kari karam tawrungud ge haiba wakhal khan ba hungnai dana hek kaunadri ma khai lak gi wa leitene keso durelgi ising hangat na sinde haibado hek thoi aina di ya da karingumba bostu amatang bu hek charamdai thaklamdai da isa du karom tarongada ba kari charam ga ba haiba wakhal la sin charam ma si hek phulli asi um wakhal la se na koi su nom khanglak khigani ko ghator katta yaima isada adumna aduk kanna jaibi ba hona dene leipa amagi bhar puri baisana karamna hek thadoktuna la kadabano ai koina hek kaubaga harau harau isa chu adum lakseri dana ya yaima dala maharaj na sum na ngang makai kangkat thambi ba sida angang sing si yam nau saur bani haijara nanai songai haijara roi Putra Matungdari napabung na takpiribase kaugano Marak tasu hek marau फगनी प्रभु putra nangbu kaubudi atemagi natti isagi maharani yaudana ning thoiba ipana pamdi pendi maram maduna isabu bibaha karma pangthok ningla madugi damakta gobindagi yathangni isabu kaubuni do putra Kari khaliba putra hayu Isagi apambasu ननाई ऐ थोइदोकपा ai surusura hainingdugum yaba matam nate karimta ikai lunu nei bo nangi khangnaba ka leilak paro leirabas ekta hayu nei bo ngai khuni yaima hayo ipada putra ननाई ऐगी अनिंगबा करी थोइदोकपा लेजदे ननाई ऐगिदी गुरुजोन सिंह सुम फै ताकपीबा मदुतनी ननाई ऐना पामजब madho nanai ninga sai hangat sabarai khasini gi wapam madubu Isa sutaja sanu dadayama Kaina adu raikachi ojarabasu Vaisnavini Adugi sumatakta Vidhatana tamkraba adudi Kaklunabagi pangal kanagi sumatik leite Maram masidagi nanaun hangatjabani prabhu kaina adubu kari desta leibano kanagi masa masuno amuktang takpirabadi nungai jagani da kesava Dada Maharaj Nanau sugain hangatjagi pungchang natabi keso pari puri masa khai ne takpiu mari makhong sengphatrabadi hayeng imu aduna thong thakpa haiba ama leiri banina Summi dadayama Nanau hangatjagi Mur kauba raikatsa adu Pragadesta palami Yam sakti leiba tauba ngamba raikas raj Adugum laba raikas ningthau aduna Brahman singi jaigya thugairami Devta singbu mahaki jeknaba oina lawi Dharmabu mahannaba Singshagi lamsatna nupi angang san Brahman praja singbu ot naibana mahaki apenba ojarami Masa piba puksedi
निngोल अमखक पोक्चै ममिंगना काम कतंगता थोली मसक मतौ चंखोली राशि गुण मही मसिंग मतिक मथौना लेबिनी कैनादो देवी उपासना लुप्चबिनी ममागी ममिंगना तप्पसी कवे प्रभु अदु ओरबदी कैनादो ममा मपाना हौजिक फावना कोलीदना प्रभु नत्य दरा महाराज कैनागी मसागी चही मापन सुरकपदा ममा मृत्यु ओइख्रे रानी लैखिद्रबा मतुंगदी मूराय खच्चन निंथौ अत्याचार अमुक हेंगलक्की मागी फत्रब लमचत्त ताइबंग म्योय पोक्ति लाय खरदुना देवता फावबर किनरमी कृष्णबु माइथीब पीरगा अइगी ननाव इबेमसिंगु मुनगनी खंदुना द्वारकाद लंदारकी अइगा लान थेंग कृष्ण कृष्ण प्रभु वरियदु लेपिरो अदुक पापी ओइब मुत्ख अदुना पोकप मचा अदुना करमना इमौ ओइगनी ननाई पामजद्रे माधव अमुक्त तथबिखो ददायमा वारियसी लोइजखिगे ताकपियु केशव मखा करम तौखरबा लानफम मधुदा मूराय खच्चमाइथेकी मृत्यु ओइकी महाकपु ननावना मृत्यु पीबगिदमक्ता इंद्रना सिंह देव सभाना कृष्णबु मूर हाली हाइबगिदमक्ता मुरारी हाइब मिंथौनसे पीबिखिबनी मूर्ख ओरबा मूर रायखसबु मृत्यु पीबतना ननावना पेंजखिदे महाकी मचा मसु सागई नातै पुनमक्क कोनना महाकी कोनुंग थुगारगे खंदुना प्रागदेश जौदना कोनुंग चंगलमी अदुबु कोनुंग मनुंगदि आई थमोय लैनादगी हेना थोटखि मचा इबेमा कैना देवीबु बाहुन तौजदुना लैरम्मी प्रभु खुदक अदुदा काइमखा देवी थुंगलदुना देवीगा कैना अदुगना आई इफमदा भक्ति पूजा कच्छगी आई इफमदा देवी मक्ना हाइजखि प्रभु तोलबी ननाई नुपी मचा असिमदी मपा फत्तबगी मचानी खनबीदना ngakpiyu apapatta punamak sembiyu haijaki मपा अदुगी फत्रब लिसत खजिक्तंग फाव यावरम ओइद्रने केशव मधु यावरम लबदी पुंगमांग मांगेदो इसासे प्रभु ngai khone yaima makha do tajaniंगले kanhai देवी इमामदी कैना दुगी स्थिति अदुदा आइगी अपेन भाइबदु ओइजकी पिंजम मन किदुना ननाउन कैना अदुदा असुमना ताकपिकी हे मूर कैना नंगदी कोनुंग असिदा अकी अखंग लेतन पांजौ जेगनबबु जोय तौजौ नंगी मतिक चारवा पति देव आइना थाबिरकनी मतम मधु फाव नहाक संकल्प तौदुन लैजौ वफम मधुदा पेंजरबी कैना अदुना आइगी इफमदा हाइजरकी आइगी मांग सत्य तौजकी हे हरि ननाई तोलबिना अचुंबा आर्थ फोम ngамदब वहंग हंगबा ngamba पुरुष ननाई एंगोंदगी हेन मपांगल कनबा हेनबा अदुगी मफमदा आइगी प्राण से कच्चगी आइना ngamba ओइरगना आइगी मिनाई ओहंजगी कैना अदुगी वफम अदुदा ननाउना लेपनमक निंगजरिबदु थुंजौ हारमलगा कृष्ण एहाक हंदरखी केशवा हौजिक फाव कैना अदुगी संकल्पदु काइजदना लैजरिब नत्र प्रभु दादा महाराज कैना अदुगी स्वाय काम्यख्या देवीन ओइबनी मरम मसिदगिनी ननाउना वैष्णविनी हंगचरिबा हौजिक फाव येकनबा कना चंग ngamdana मपागी राज्य संपत्ति कायदना लेबाक निंथौगी सासन पुदुना पाले महाकी वासक अदु पृथ्वी सिनबा थुंगना पत्रदा संदोक्तुना खंगनकी क्षेत्रीय निंथौ मचा सिंगदी कैनागी गुनताबर कीदुना लाकनदी रायखस दानव दैत्यगी निंथौ मचा कयादी कैना अदुना जोय तौरगा मचा मनायगुमना सिजनदुना थमलिबनी ददायामा करी खनबिरिबा प्रभु सिंगनबा अमा यावबदुगी दमक्तदी खुदक असिमक्तदा चलहनजनिंगी बिम मैखोयदी सिंगनबा यादे इमा पुकनुंगदगी हौना अदु ओरबदी गतोकसपु थारसिदना ननाई इसागी जवान अमता लौजखिगी तारेदना इपागी आरांगबा ngamloidaba leirabdi sathino ngamloi haibsu yaroi bem mai gumagi isana karisu leitabi nupi amagi mapamda maithira hairadi ipadi loire hei hu sadna sidoki gadamne asi khang tabak tabu khum kari khalliba kari no ni yaima nangna pangsau da sauri du bangang asida onto ko wafam ngakta putra kari khalliba ipadi gobindana takpiribasi onto na pangthok ning kreda putra गोविंदगी इपल महाराज की इपा इतोन सिंगी कृपा लैजरबदी नचादा अरूबा माइथी बाहाइबा म लैजदे ननाइगी ए मुन्न वखल तहुकौ तबक सोइरबदी इपागी खुटफम नंग खंगिदना खुट नते गादाना कैना दुगी पाउ नंग सुतारेदना घतोकस प्रभु की
पाबुंग हनगी याथंगबु फंगजरबदी ननाई ऐ मिकुप्त यौजगे काइन्यादुबु लौजरुगे ऐ नत्तनसु काइन्यादुगी संकल्प अदु थुंगहंदुना माबु विवाह तौबिनब लैररोय चिनग खुदका मानवको इपाबु अरेमद साउनगनु अदुदी ननाई ऐ लाइबक यंगजरुरगे चलो चलो मंगोलो जरऊ यौजरो पुत्र नमाई पाक सेबोय जो पुत्र दादा एमा इचाद आशीर्वाद पिबिद्रिब करिगिनो प्रभु साफम लानफम सुनत्तबदुदा बोर पिब पामुजै करिसु लैतब नुपी मचा अमा लौरुबगी दमक्तबु वा ओइना मामाई पाक्तुना हलकलग ओइना पिजरगे ननाई ऐगिदि अय अरांगबा ngame ngamna ngamdre ngamdana masana yana purukpa haibsimadi kaunuko soirabadi paisa amuk unabagi dai leite nang ipabu masak khangidana khangje ipa ibungo nachabu ipana pokpi bani kaubirurabra o aduni dana ibo ai hojiktada ni hektari ne sa adudi nanai ai yaujare jai krishna करी हाइबा द्वारे पुरुष अदुगी मसाबु मसु मापन्न लांगी हाइबा फरे थाजिलो कना ओइरिगबा मागी मगुन महाकवाई अमा फाव ngangnadringida हानना खंगदोकपना चुमी नखोय पुमनमक ताबरा आइगी पनंगो रसिदा रत्न सेन सगेंग मिंगसेन कांहाई जामो सनाई झरी लई चंदोन हाइरुक पाना अथुम अहाउ संदेश निंगथीबा आसन थिल्ले नखोय पुमनमक कनामत पुरुष अदुबु उहनगनु हे कृष्ण हे कामाख्या देवी इमा ननायगी पांगल हापियो ननायगी पति देव अदुगी मफमदा नतना ननायबु माइथी हनबिगनु 피바 모티야시디 뽀ꯛ바다기 ngasi 파워다 뽕닝 ngasi다 아뚝바 파우럽기드비 아이나 승락리바 부루스 아시부 우루보다 타모야시나 따닉리바 파레 마기 마타와세 이행라게 करिनो मियम फावबसु उदेना ऐबु चांगेंबा हौरिबा हाइबदुरा प्रणंगोरसिदी निंगथीबा आसन रा संपत्ति पुनमक सुना लांगदुना थमले ओ थोंग असि लोनबा मक्ति नत्ते ऐबु लुमदुना येंगलिबा ओइरिनी ऐगिदमक लांगलमलिबा ओइरिनी ऐना लौबिद्रबदी काइन्यासी वारौखिबा याय विवाह तौरमदायदा मबुकनिंग नुंगसिहनबा यादे लौबिरगे हस लई परेंग असिदी फजरेदा सिजिल्लगे चंदोन असिना मनम नुंगसिरिबा हक्चांग असिदा खिकचिनगे पानासी हेक्ता हाना चारगे हस हुमांग सोइना झरीगी जोल असिना खुद असे सेंगदोखिगे कांहाई चामोर लई नायाक्तदम पोथाखिगे मागे मयुमदा लाकपनी द्वारीदाईगी पाव खंहनख्रबनी महाक्ना थोगलक्तुना कौरद्रि मखै उरबसु उसिन्नखिरोय उसितहंदबा यादे महाशय ओ राज कन्या महाशयगी परिचय हाइबियो करी ताकपीगदबा लैबिदुना मफम असिदा लेंगबिरकपनो कृष्ण कृष्ण मसक मतौना फजरिबा प्रेम भक्ति पुल्लिदना हे निंगथीजरबी कन्या इमान हिरंबी इपान चंद्रवंशगी भीमसेनी ऐगी मिंगन घातोर कच्च कवे इपा इबुंगोना एक चक्रद चक्था थारंबा बोक राखस मृत्यु पीदुना ऐबु निंगथौ हापले ऐगी रानी लैत्री ऐगी रानीदी इसामकना खोइदाजब थिजरु ताकपीरदुना मदुगिदमक्त नंगबु येंगे लाकपनी ऐहाक महाशय ताखौ ऐगी परिचय लोइदरी नंगी अथोइब पतिदेव फंगजनबगिदमक्त वासक्लबना निंगथीबी नंगी जौबोन बोयस हौखिब तारे खंदुना ऐगी रानी हापलगे हाइबगिदमक्ता ऐहाक लाकपनी ऐगा लोइनना विवाह कर्म पांगथोकपा नसाना यारब नत्र कन्या ऐगी नाक्ता लेंगबिरक्त्रिङैदा
wakhal adugidamakta lakiba purus khudingmakna phangkhiba dasa pumnamak khangbirakla natra mahasoy wafam adugidamakta di amuk ningsinglakpagi kanaba laitre kainya phare mahasoy aigi sankalpa se hana amuktang sampurna oibikho hairo nangi sankalpa mahasoy na aigi iphamda prasna mahangbirakpa aina mado matik jaba pa khumkhumba ngamjadragana aihak ase mahasoy gi nanai oijagani ngamdaba matang thoklagana aina nangi minai nangi sankalpadi paukhong mahasoy lepnaba satta loidingai hakna napal tawbigano mafam ase leibak amagi mapugi kakkani thagatningi kainya nangi naringje thangbirakpa yaragani mahasoy gi wahang taro pungning sangna phajaba pumnamakki mapu oiribi apamba kalakpa nungsiba apenba haiba gun pumnamakna punsin khiduna nupa nupi anina yumban minarabada nungsijaraba macha nipa ma phangjare macha nupa aduna sahi 15 suba matamda macha nupi ama pokle macha nupi duna sahi 3 suba matamda mama mapa animak mrityu oikhre machando mabungna chawna bayokle machin maupa chawraklabada mabung aduna papigi wakhal chenduna nongma machan aduda hairakle nupi macha nang naibu baba kaubadu toklo aina nangbu pokpa natte nangbu pokpa mata pitadi nganna mrityu oikhre nama napana aroiba matamda aigi phamda nangbu dan oina pirambani nangbu chawna bayoklaga nangbu aigi bharja oijau tak pirami maram maduna aibu nangi patti deva makni khanduna seba taujaro lanjadrabi khangjadrabi machanaduna murkha oiraba mabungdugi wafam maduda thajaraduna seba langjaki matam kharagi tungda mabung adugi aurastagi masadhara phangjaki masadu mamaga pokminnaba mabungi auras putrane mamada ine kaugadra mapaduna mamagi illabadi mama thoi angang aduna mama mapaduda asengba kari kaugadaba mingau chumna khallaga nang amuktang lepu mahasoy gi wahang ado shastra gi morta su leite samaj amada chatnaba su natte chumna chatnadabada natana panba phawa ningsingluba phawada mahapaw ki masakni maram maduna madugi wahangi paukhum aigi phamda leijatare adudi aina mai pak pasakledo aihak mai thire mahasoy adubu aibu mai thi hannaba oiba yadraba paukhong ama mahasoy na puthok pirakpana tungi bisa jagat na aran balambida chatkidanaba sap amatangdi piram lage mamagi garbadagi taminaba mapatinaba tinadaba I marina saurau maurau nabadi lairaduna wakhanna phawa khajitang heklana khalakpada wakhallado khalakiba nupa nupi adugi atmana sahi masing khangdana kumbhi pap kauba norok aduda laiba oi khasanu Sri Krishna madi Kamikhya Devi ani asengba bhakta oijarabadi abhisaba se lepna phangba oi khasanu sandalgi wakhal chen basing aduna madumak lepna thungla sanu aigi pangaldagi mahasoy pangan na hengani ningjare aigi lepsakhiba sankalpa mapung pharabanina nanayoibi aigi thawai hakjang ngamna ibungo nangi nakhong thambalda katjarabani aigi chanarabi nang aigi vibha karmadi Indra prastada pangthoklurasi Dwarkanath Krishna Pabunghan Maharaj Ipa ibungo iton sing pumnamakna nang aibu khaurang nangai hauribani satnanaba sem saro naya thangado ngakjaragani aigi devata on thokpagi matau haibadu oireko Krishna Tharba sekal na khariba palla sibu nam thektuna lai gurujol pumnamak punna leiriba kakha sida kayagi matik harau yaka tamliba asigumba thaksi khasigi wangmuda chatpa mawong ase ai khak pamde hirmbe henath makhoina de karamna khangjagadabano in khatjarakliba karisu khangjadriba ngakni ibungona pambidriba mawong ado nanai ai khangjare aina pumnamak imawasida taksagi ngasigidamaktadi nasana mawungakpiro maramdi ngasi ase makhoigi bibaha dingi ahanba numit madu hek yaba nattene hirmbi ngasida laksarbi kaina asida nattene ina waruri base aigi isa sin
वारक्कदब महाकना खंगदबनी नंग आइगी सैजासी मखोइगा थांगना लैबनी हाइबसे असिगुम चटनबी असिना मपान मरा ताखरबदी नंग आइगी तुंगी मिरोनो एहोगदब थक्सी कासिगी थाक अदो अकीबगी मसक फंगना थेहोरगनी मसीगी ने आइनो वारोगदन थमोय से काइरिब निक्लिबसे हिरंबे ताकपिरिब वाफम अदुदा करिबो अरानबा फत्तबा यावरिबगे इबुंगो अदुबो मिकुप असिददी करि उपायना थिंगलुगदगी lamthung phamma pham khangdena zentharakleba kallaba itin pham anigi ithak iraiga loinaraba iselasi asigumlaba ithak ti thoidokna bhakti gi masakni prem gi iseni iselasina mahatritha yauraba matam adudani sabi sanau anigi punsibu punsinjaba ngamnagadaba amana amabu hirambe takhabe khoi gi sanaraba iran khudimak mama egini isai mauda dos pibigano लाले हंगच्चबदी ngamjade tolabina nai nubina ibungogina phamda panjaningleba wafam amadi karigi damakta asigumba numit asigumba pungpham asida awaba nungaiba akiba haukiba oiriba oirakadaba pumnamak puning singbida silok nazariba sabi sanau anigi nungsi manin buttaharuriba pap selaba nakong asina supna tangi khasik samin phangaluriba nakong mari asigidi maran irei maklai pham thok da barai gi devata madu masu ayyarage adum moinamak masagi sahi matang sana vibha karmalang liba makoina gurujon singi akiba byawar ning singdrabadi mahapap ki masak aine masida na ki dos yawmuk yawde karam haigani isa asi nahak na yokpani nahak ki niti na mapung oibani ai di lap na leibani nahak ki warak set tabana asigum laba pungpham masida tahaidraba mino ki khonjel lasina ina se sakhai ba makai khonthang yeina tarani bes ai gi irana hele bani takpiri ba duna wali bani mama mapani makki me eng kha da saujagadaba mama mapani makki warak watemba phangjagadaba masa do natte ai gi isaga totkasadi hirambe mapok thina polak bana aigi oijarabasu aigi thawai saklabana hakpu thamjaba ngamjade aigi inakta isabu warakpinaba rakhasiningone hakti aina poksaba isasu haksangi tangkhaya madi rakhas oijaribani ibausu rakhasiningone asigumba asabya oraba puning haksang aduna langlaba borot bangsa asigi sandra bangsagi thaksi khasigi thak ado yauna kakhatjanaba hotnabada waliba saruk adudi aina matik chadabana ipura babu inakta thamjadaba adugi sarukdane anutap adudi aina nangina phamdagi asa khak tawkhide hirambe nang aigi haksang lapna leina kharabasu pukning asida nangi prem khak khanthakidene adugum prem aduna karigumba hantha kharaba aigi thamoy asidagi anutap adugi mahai nangna soidana phangani aigi na pap oigani nupi mak oijarbasu nahak pandit ki gunchen bini wakal ado kang thok lakpana nasagi nagun kayamuk hantharamgadagi haibado nang mukarimata khantha hogdarbara hirambe nang munna amtanga khanthako wafam masida aina lalibigi sangase kayamuk jawi iranu haibado nang amta khantha mapuroi bagi pamjaba bratta bangaks bangam jadrabi mahak adudi ariyamba mapuni ai yaurapa aina ojariba aina lenjariba aina pujariba amadi pujagadaba thaudang khudingmak nikup amatta su kaujadabini karigumba maya amatana punsi asida aigi ithaubu kauhanba ngamloidabi nanai nubini adum moinamak aya nupini napioi bina mahak kiningzaba adu phauba mahak ki mapuroi bada ningtamna phungdok jaba phangjadrabadi mahak kumba nupi aduga manana tonba amalairam khigadra sutna tangining jaba kharaduna anutap ki saklo lokrabadi ngakseriba bratta sidagi ahenba bratta matalu takpibani ibongogi atang ngaksagani lepna mak ngaksagani asau ba haiba sinamang na bagi masakni hirambe warobuna thamoy asibu wanbani kalak khaman mana punsi asisu malhangani thamoy asina amana amada lainaba prem adubudi manghandana sahi kayagi mahut sindunu mikup amana pelan mangamangadabani pukning amadi hakchang asibu madubu kaunaribani ne hirambe athoiba mapok aina kali adugumba athoiba mapok ado aina tanba ngamudrabasu nangdi phangba ngamkhre haina amuktang hayu engonda aigi wakhallase lalabra haina aidi nupi oibege buddhi lausi gyan wakhan thamoi karigumbada nupaga mana pham thoptabara khanjarubani karigumbada mana balai khrabadi takpiri baduda karibu lalugadage
ai tagiram kuriwa ai ngase thiangle mekup kharadang pothabiro pothabadun potha halroidaba ayak ni mafam matam khuding makta isagi manakta leijaba phangdraba niyatina macha amadi magi sodhan minigi manakta gi laptop halaba mapa ama oina ngasigi damaktari ai waro kharoi hirmbi isai mogi irang thanglaba minok masik khakna nangi pelan mangamdraba nangi napuroi babu thamoi machi khudingda anutap tawribado kok pangamjaba oyo aigi sanarabi hirmbi naya thangak se dunat lakseri bani mapok asida sunatana mapok khuding makta so nangi soron bu phangjeduna naya thangadu tangak sabangam hanbiyo aigi mitna uzariba isor oizaraba nahakna hirmbi deba kurumjari soron rasmata Karigidamata rasmata kauriba lao janglau aigi nakta nakna nungsina inaksida phamjara aduga iben haina amukta nungsina kaura lao iben gi ibema kari seba langjagani na suna iben matam koina na puroi bagi seba ngamjabo oyu iben gi nungsirabi karigumba khara takpirabadi kayagi matik penjagani na suna haigani kharadanatana yamna haigani ibena takpi sinaya thangado ikok thakta punsigi hapsaba ngamjage iben gi ibema hai kari upaina na puroi babu phajin mangamgadaba karamba hidak langthak mantra na nangi pati debu laksinaba hotnagadaba haibado singnadana ibenda hai aibu ngakpigani rasmata takpiriba wafam adudi pungning asida khajikhtang phawba ningsingbagi mami laktanaba devi imagi mafamda tattana prathana tawjaina sudi adubu ibema mapuroi babu kariguma pamba yamana khudum sanba ngamjadrabi mahak adubudi nupi ama oibagi matik chadi haina lauri sastrana madugidamaksu panbikriba sastra dumakna pibibani niyong kaya amadi karigi leirodage adugumba hiramsing adubu ngakna chatsarabadi aigi pati debabu aigi khubam nungdagi karamna nanthokadabano iben nungsina tabarabi sinbanduna haiduna aibu amuktang tahallu iben gi ibema sastrana piba karamba niyomna nangi devatabu laksingadaba lan khabadi aibu ngakpiu rasmata aidi karisu khangjadrabini pangjarabi aigi thamoina khanjai Puksel pikpi nupitana hidak langthak mantra baidagit matengna mapuroi babu khudum chanba hotnajabani sati oibi nupidi adugumba asai bya oiba madugi mahutta premna sebana khang haibana thajabana kathokpana masagi oijaba thadokpana maning tamba haiba tamthiraba wakhalla dubu inthokpana magi pati deva dubu laina manakta chingsinjaba ngamgani ibengi thamoida nungai jabagi pen jabagi ithak haurakli hayu ibengi nungsirabi makha takhige hayu ipuroi bana saijadagi lengkhatringai aina hana hagwatjagani mahakna hawarakringai aina yungi thabak pumnamak hana loisinjagani mahakna saba loiraga gurujon singamadi atithi singi seba ngamna loikhraga aina kona phangjagani pati devana karigumba thabak amagidamakta chathokpiruraga lengsilakpa matamda pada arghana seba tawjagani ibengi nungsirabi khutna mahaki haba yanarba langjagani aina langjaba kharado phangbiringai mahaki pothanabagidamagta saija semjagani mahakna nidra devigi matambakta yatadri makai aina soron seba tawjagani takpirekpa maya thang khudingma pungning changna yauna pangthokjagani maduna loirabara ibeni nungsirabi akhangba leirabadi kharadanga tahan kho ibenda isu anigidamakta ibena sauthok sahoge kana khanganda ithanta ibengi thamoida hayu makha aigi swamina sepkhrabadi aina magi khuyada pothajagani mahakna bu pambidrabadi aina karigumbadasu ake amaugi phiron set injabada haksangi saruk nupi imanabi phawbada uhanjaroi asiguma niti singdi mapan naidana lairamgani adubu nasuna hanga chakriba kharasidi ngakna chatsagani atopa hidak langthak mantragi mateng yaudana
Ibengi ibema. Nang na kanjariba karaduni onthokna mahu kankraba hidak mantra. Nangi na puroiba sebagi damak na punsi chupagi oina na khotmang na semjaraba mamal naidraba hidak ni mantra ni madudagi henba amalaitraba ni ibema. Na puroiba na nangbu na punsi chuppa prem gi kabachana yom sinbirasan. Iben pel. Bangsa sige sauthok sa phamni nangbu isu oina phangjaba. Mapok asita na tana. Mapok khuding da iben gi bangsa gi seba phangjaba pinabiyo. Chalo potha jaruro. Sanasuro na amuka na kurumjari. Mangol oijo. Nangbu ek sakra laibak kirani obisek taukiba aremba oiraroi. Laibak na nangi pidam launaragani iben pele iben yinung sirabi. Rasmata. Inyang ginilamani changbirao. Aso na sidaleng sinbiyo Prabhu. Inemton yai phabiridana. Kan hai. Ibungogi kripadagi nanay nanem amadi isasing ngamna yai phajari. Lengchin birau Dada Maharaj Dadayam Suchang birau. Prabhu. Inemton. Prabhu. Hojikti in the Prastagi Panchagrama sida yangna tingkhang laitana nasa mangana laibak sason tauredo. Jambung Anna Maharaj oibire. Itaw Arjun na Senapati Nokun na Juvras. Sohodev na mantri oiduna laibak punamak penaraba sida. Ay na penjadaba amakaktang di mariri. Inengi prana Krishna. Takpiyo. Kari pendaba laibiba nanay singda. Karining bathungdaba laibiba Prabhu nanay na yamada takpiyo Govinda su penbi mandraba haiduni laibak si samgat padamak ngaidi khara lerga pelan jage matam khajuktam di khangbi ko kaidauge amado. Iyay ma. Karino nang nangang libadubo. Kan hai. Nanay na yambaga manabigano. Nayamba angawa sinatawgadaba sibu karino. Machagi mamau phangjarabani adubu ngarang tagi nayamba yahay madutang oina asum marayre inemgi ibungo. Ay kari suwaru jadi Inemton. Dadayama nanaw ipindabasi hajaranura. Watabu haijabani mado takpiyo mado wapam madubu takpiram drabdi imaga yamung Maharaj gana nanayaibu. Dadayama na yabidrabani na nanaw hanggatjaragi. Inemton chu yamung Maharaj su tabiyu. Prabhu Isilinaw ngamna magi matik chaba pham paina khraga. Dadayama na pham amatta su lobiyu yadribasi kari marumgino. Masi khangjaningbani madugi waphamtani. adudi Prabhu nanay nayamungsu penjadribani Prabhu. Iyay ma. Imada nayambada sing amukta hayu Govindagi manga sida. Isana kariyaning balayduna pham amatta laudibano ibungo. Ima nasa haijage. He chakradhari angak punita ko nangi sakri. Nanay nayamagi thamoy nung asida lengsen birakto ngamna ubiboy tako. Khuding makhang biriba natrane he Krishna. Isalinaw mga busaw na nabayok sa rakpi lahir jarabi ima. Macha singu miyeng amatta kayagi matik luhunan ning birakpa. Nangi kripana iyambagi. Ina Arjun gi thedok na khanjarude nayambana. Ima lady modusdo nak lady hai. Inaw ani ay ginugsija karba inaw nokol sohodev. Imagi yay ma. Ima ay beba madri na taibang hadok lamday matamda. Imagi mapamda nungsijar ba inaw ani bu kujeng hangji lak na sinabirmay takpiki imana. Iyay ma. Ay na mama paisal lurabadi inaw ani gi manungda amadi hang nagadi naha oijari mga ni makoy ani na pham chaujabadu uzaraga igi thamo ina kayagi matik penjaba nangdi khangbi riba natrane ha pran Krishna laidai bakta upai bungo amadi ima ibe man kayagi matik nungai jaram gaba penjaram gaba nanai pham jade inaw sing asine hiya man ima na pen badutani nanai naya man penjaba ma do pam jaba ihamagi yaima Yay ma. Nang tagi khan badani mana lai man noi jaba. Nang tana pelhale imagi thamoy. Imagi bungo. Nanawani gi ang bidunay chana pham lauram daba. Imagi thamoy na kayagi matik pen bagi hai bado imata na khangine imagi yay ma. Imagi bungo. Nahak ke handak khanjari bawa khaladidi
이마게 아사다기 헬람레 낭부 이자 오이나 팡자바 이마나 까리 깐마부터 우세루바나노 이마기야 이마 뺄 간하이 nanem ay muk nungay jaba pen jaba sibu kana malayrang khigadagene prabhu inem ton masibuni miyoi pokna mama oibi singna tanariba laibak phabidagi inem ton dharma kaijadraba na changa ta phanglibani prabhu inem ton ai isininaw singna nungai biba asi ujabada krishna isu kayagi matik nungai jariba pen jariba prabhu lao changa lao putra ibungo naton singam na udena Iben iton ahum dwarka na leng khinaba kan sem sahuri ai hona jage hairu babu yabi badi lairadana yei ge dum tawra iton singna ai khoiga imaga na sat khinaba su langhori imada kari no hai hori iton ahumna na khoi sunga si maksat lagi hairi brane asom da su leibak amani do dade ma adugi su mathakta isagi su aduni prabhu nanaina khanjariba inem ton hadak na su gatokas gi na sunupi asibu kari khanbi bagi kan hai pen jakre nungsi jakre pam jakre dana nemdi isunu padagi isunu piesina leikhon yamna hen kreda kari no ne ibe aingon mana phajaba hen brane tida ngau busidi hendab dia nangdi marang ini bo mini I thang hi pungong na phajai mamma yes ikai ge di haidra da sibu aigi iralo aibu pokpiri basing adugi maralo haidi iben haidi isuna yamna hel gun leibadi isuda hen ba amatta yaudi yaima nang nei sa da ngang sebeda matung da di ai mangdane arang ba haiba wafamdo amuk han haigani panma yade ko yaima nanai arang ba haibdo amuk han haija khararoi sangbirau itei mai bema nanaw na bhakti kachari Prabhu soronda khurumjari imawi bema kari haining ba hayu tasi inemda nanai aina hangat chaningba amata hayo kari hainingba ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯟꯖꯕꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ 이마네 까리 딱비리바 satsarushanu macha mamaubu warak watemzarushanu dadayama sandolu pu khar chawba ama nanauna dwarka dagi thajarake ya prabhu nayam gidia koi pamjade thabirakanu madhop thamoi sengna asambiduni nayam ne ek pamjaba asambido adudi inemton prabhu nayamuk yaujarage kan hai mikup amatangai biko phani inemton gi yathangak chage nakhoi kana no puja gi polam suna thaurang loyu thille inemgi prana krishna siri choronda puja mukta kachakige mikup amatadi lengsan biko prabhu inemton gi yathangak chage kari pau namo ibemagi mayok na bising na kari haina hanggal ami hayu tage mikup kharagi matungda mamit mamai panglagani takpi mamit mamai panglaga daba krishna khonglo palawam di daba e krishna angangi konjel nina angangi konjel nina silasi sar namo jannani nasani magi choronda bhakti kacharima kari matauno imagi bungo hirambi isu asisu mapagum na pokpaga pakhang phare rei gyan su sampurna oide nei hirambi kari karamba vidhata gi nongdam ye masina pharmani saba tingna namni ne aina wajadanaba bhagwan tambibani ai bungakpigani mikup asida dima ibe matamak sak khangjari lairiba mayam asiba engonda amukta takpiu aibu amukta khanghanbiu tau imagi bungo asomdagi na barangana leitengba sina napabung ibungoni nungai khidrada aigi hainadrabi haibado hanna hek hairadana ai saurunu langbabu langi haiwani kai namo pabung nasana pranam kachari pranam putra yengu mangdale piribani ese nangi napu nabeni putra khoramjo ipu ibena nigi choronda nasuna khurumjari mangoloyo ipu gibungo
ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯉꯣ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯣ ꯅꯔꯤꯜ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯄ꯭ꯔꯁꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪ ꯐꯪꯖꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯍꯟ ꯏꯇꯣꯟꯁꯤꯡ ꯏꯕꯦꯟ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯣ चलो चलो नपाबुंगसु हेक पोकपग नंगुमना सोइस्तिगी ब्राह्मण थीब चट्लिबनी रे फगनी ननाई पांगथोकजगे ननाई ऐ स्नान मुक्तंग लोइजरुखिगे फरे फरे आई कमदौवा सौवा पाव सिबु श्री कृष्ण यौनब द्वारका चट्लुखिगदौरिबरन है ननाई ऐना खंजबना तरुकनी इपान थादोकलगा तरानी थोइनी युम सेंगलगा ऐगा लोइनना नसु असि पुदुना द्वारका यौजगे प्रभुदा ओजा बोरिजदुना कृष्णबु विद्या तमहंजगे खंजरी फै फै अदुसु फै फै लराय हाक यौजरुखिगे चलो चलो आइखो इपा वा हाइगे लम चटपा हाइबदुमा चटलगदबनिना ऐगी नपु नबेन नमागी मिंग खंखो नपु नबेन गी मिंगना भीमसेन हिरंबी ऐगिना घातोर कच्चा नमागिना कमकतंग ता कौई इसागी सुइपाना नमिंग थोनबिरगे इसागी मिंगदी बारबरिक हाइना थोलबनी चचरो चचरो गुरुजोन पुमनमक खुरुमजरी ननाई ऐ चचरुखिगे या थिदा खोंगहोग लाखोगदी मपाग लाइमक सुमानरी ऐ नसा नुपासु साबदा मपाबुंगा मानरिबदि एरा तो ओंथो को नंग हेक हाइरकपा मा नमो नमो द्वारकानाथ ननाई घातोर कच्चन प्रणाम तौजरी संगलऊ घतोकस इसा लाप यामना फरे करी ताकपीगदब लेबगे प्रभु अंगकपनी नंगी नसा असिगी बुद्धि इसा न थनंब इसु बरबरिक असे ngasiga thana tha taruk surakpe ten khaba matam masida larik laisu dhanu vidya mantra ga kona na haiba loirabani hiram amatada saman lengman nabaga thengnabada nobla roidabani प्रभु यामना नुंगाइजरे हौजक्ति इचासी ननाई ऐना पूजब यारग नमो नमो पिता महाराज नसान खुरुमजरी यारे यारे अतोंबा ऐना खनबा अमा लेजै घतोकस प्रभु मसिन हक यादब तौगन फगनी ननाई ऐ हक नया थंगिंजगनी ताव बरबरिक नंदी सेट दिप्त मुनि सिंह जैग तौरिबदो पतालगी हिंसाब सिंह लालग थुगाइदुना धर्म मांगन्नबा ब्राह्मण वैष्णव हिंसा तौरी नंग जैगंगातुना फत्तबबु दमोन तौरगा धर्म बुंगाउ फगनी गुरुदेव नया थंगा दुंगाक सगनी नना येसु याजरे द्वारकानाथ अदु नना येन खंजबा नना येसिबु ममा इबे मा बेंधौ मपु इबुंगोसिंग अमुक्तंग खुरुम हंजनिंगी फै फै गतोकस लाइ गुरुजोन सिंहदगी आशीर्वाद निजदुना नसाई बुंगो असिबु अइन हारिबा मफम मसि थादुना पुइना तालहनगदबनी प्रभु अदुगुमलबा पुइना दुदी नसाई बुंगो मतोम तगी नत्ते पांदोप बंश पुनमक किसुनी अफबा नसा मा फंगजबदा मपा मपु पुनमक पुसु यावना पुइना फंगन भाइबसे अतांगवनी प्रभु गतोकस नसाई बुंगो असिदी अतांगवनी महाकी धर्मबु मुनि ऋषि पुनमकनसु सिंथानरिबनी प्रभु वारो विबदी यादे करिगुंबा मत्त हंगचनिंगी हायुने इतोनगी बुंगो नना इचा सिबु अइने यंगजबदा नना अइना सिनजखिबा मतम मदुददी मसासी खिंग खिंग लाउदुना माबु हेक उरुबा कनागुंबना मपुकनिंगदा अकीबा तुजुंबा फावगदबा मानखिबदु ngasidi नना एगी भावनारा तो सोन मान सोनबगुम मुनि ऋषिगुम उजरी बसिबु नंग हारिबा अदुबु अइबु भाव ताब ngamdrene नना येना हंगचरी बदी इसा सिबु नुपा म ओइबगी लान गी विद्यादि तंबीद्रदना धर्म तत्तरोमद ओइना ओंथोकपनी दको घतोकस हिरमनी अदुबुनी अइना चंखोन तंबीरिबदी प्रभु नना एगी थमोयसे अमुक्त पेंजगे इसा सिदा अइगी मांगदा नमानब थेंगनबदा लेपना माइ पाकचौ हाइबा बोर अमत पिनबी फरे फरे बरबरिक गुरुदेव
नंगना अपाम बोर अमतंग नंगी नपाबंगी मांगद निजौ गुरुदेव मतम पुम्नमक्ता अधर्मबु मांगोइनरबा ऐतचारी सिंगबु लाक्सिनजब ngamjaduna थमोय असिदगी धर्म हाइबदु काउजदना ननाय हाक अइगी बंश पुम्नमकु मपोक मपोक खुदिंगमक्त गुरुदेव की चरण कमलद यौजब ngamba पिनबि गुरुदेव मधुमक लेपना फंगजरो यारे यारे इचागी बोरमनी असिदी अमद सून याव बोरमनी निदना यारबरा घतोकस याजरे ननाय ऐ याजरे इचागी गुरु दक्षिणा सिबु करी कच्चर मुगे प्रभु गुरुदेव ननायद सिंगनब लैतन ताकपियो गुरुदेव न पांबीब दक्षिणा अदुमक कटप ngamjab गुरुदेव की थौजान ngamhanbi गुरुदेव ऐ पेले बरबरी ऐ नंगोंदगी दक्षिणा पामद्रे ऐन नंगोंद छिनखिब सिंथादो पांगथो मधुना नंगी गुरु दक्षिणा ओइजरो प्रभु प्रभु ने याबिरबनिना प्रभु ने चानबिरबनिना ननाय ऐखोय अमुक हंजरगे प्रभु फरे जौरो प्रणाम गुरुदेव